Naimbag nga aldaw, kada kayo amin. Kumusta kayo? Nadanon manen, tin tayo panagadal, kadagiti kabarbaro nga adal, iti kindergarten. Siyak ni Mang Venus, ket siyak ti kadwayo, tin tayo panagadal. Kamaudyanan na daytoy nga episode manamnama mabigbig dagiti letra, numero, wenno balikas nga agkapada ken naidumduma iti grupo. Agkapada, ken agduma, tibola ken bola, agpada. Agkapada, ken agduma, tibola ken lapis, agduma. Nasurutan nyo kaditi kanta tayo ubing? Nalaing! Aniya ti banag nga agpada iti kinanta tayo. Husto, ti bola. Aniya met dagiti banag nga agduma iti kanta tayo. Wen, ti bola ken lapis. Itangarod nga aldaw, adalen tayo, nung kasano iti panangbigbig, kadagiti letra, numero, ken balikas nga agkapada, ken agduma, iti maysa a grupo. Kitain tayo dagitoy aladawan. Aniya kadagitoy aladawan ti agpada. Husto, ti ladawan ni SpongeBob. Aniya met aladawan ti naidumduma kadagiti ladawan. Nalaing ti ladawan ni Patrick. Ti aso, ken aso, ket agpada. Ubraen tayo. Itudo ken timbukelan ti ladawan, iti baba akapadpada ti ladawan nga adda iti ngato. Ti atis. Biro ken yuman ti kapadpada ti ladawan ti atis. Nabiru kanyo kadin ubing? Itudo yuman nga rod. Nalaing, timbukelan tayo. Agpada a letra. Biruken tayo ti kapadpada ti letra A. Nabirukan nyo kadin ubing? Ituduyo man nga rod. Nalaing, agpada a letra A. Timbukelan tayo. Agpada a numero. Dua. Biruken tayo ti kapadpada ti numero a dua. Nabirukan nyo kadin ubing? Ituduyo man nga rod. Nalaing, timbukelan tayo. Agpada a balikas. Lata. Biruken nyo man ti kapadpada ti balikas a lata. Laso, lata, laso. Nabirukan nyo kadin? Ituduyo man nga rod. Nalaing, timbukelan tayo. Agpada a balikas a lata. Lobo, lapis, agduma. Ti lobo ken lapis ket agduma. Ubraen tayo. Itudo ken timbukelan ti naidumduma aladawan iti grupo. Geteng, lapis, geteng. Aniya aladawan ti naidumduma. Ituduyo man ubing?
Nalaing, ti lapis, timbukelan tayo. Naidumduma a letra iti grupo. B, B, A, B. Ania a letra ti naidumduma. Ito duyo man? Nalaing ti letra A. Timbukelan tayo. Naidumduma a numero iti grupo. Maysa, dua, maysa, maysa. Ania a numero ti naidumduma. Ito duyo man? Nalaing ti numero a dua. Timbukelan tayo. Naidumduma a balikas. Taho, tabo, tabo, tabo. Ania a balikas ti naidumduma. Ito duyo man? Nalaing ti balikas at taho. Timbukelan tayo. Naawatan nyo kadi ubing? Nalaing. Intayo nga ruden iti pangrukod nga activity tayo. Iruway ti self-learning kit week 4 ken week 5 ket intayo sungbatan ti pangrukod nga activity. Week 4. Umuna nga activity. Ikan ti X iti kahon ti naidumduma a balikas iti grupo. Umuna a bilang. Aso, aba, aso, aso. Husto, ti umno asong bat ket aba. May kadwa a bilang. Baso, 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 bato. Nalaing, ti umno asong bat ket bato. May katlo a bilang. Bala, bola, bola, bola. Nalaing, ti umno asong bat ket bala. May kapat a bilang. Mata, mata, lata, mata. Husto, ti umno asong bat ket lata. May kalima ken maudi a bilang. Tasa, tata, tasa, tasa. Nalaing, ti umno asong bat ket tata. Naalayo ka di amin ti umunang activity tayo? Very good! May kadwa nga activity. Marisan tinaydumduma aladawan iti tunggal bilang. Umuna a bilang. Eroplano, helicopter, motor. Nalaing ti umno asong bat ket motor. May kadwa a bilang. Tarong, mangga, mansanas. Husto, ti umno asong bat ket tarong. May katlo. Toothbrush, kutsara, toothpaste. Husto, ti umno asong bat ket kutsara. May kapat. Bilit, pusa, aso. Nalaing, ti umno asong bat ket bilit. May kalima ken maudi. Sapatos, tsinelas, kalugong. Husto, ti umno asong bat ket kalugong. Naalayo ka di amin ti may kadwang activity? Nalaing. May katlong activity. Ikahon ti silaba anay dumduma. Umuna a bilang. Da, ba,
da. Husto, ti umno asungbat ket ba. May kadwa a bilang. Ro, no, no. Nalaing, ti umno asungbat ket ro. May katlo a bilang. Pu, hu, pu. Husto, ti umno asungbat ket ku. Makaupat a bilang. Ne, he. Nalaing, ti umno asungbat ket he. Makalima ken maudi a bilang. Mi, ni, mi. Nalaing, ti umno asungbat ket ni. Naalayo ka di amin ti may katlong activity? Nalaing. May kadwang activity iti week 5, pangrukod nga activity. Adalen dagiti ladawan ti tunggal numero. Aniya ti kapada ti ladawan nga adda iti kannigid. Marisan daytoy. Umuna a bilang. Kabalyo. Nalaing. May kadwa a bilang. Bell. Very good. May katlo a bilang. Orasan. Nalaing. May kapat a bilang. Mangga. Husto. May kalima ken maudi a bilang. Puso. Nalaing. Naalayo ka di amin ti may kadwang activity? Nalaing. May katlong activity week 5. Ikahon dagiti agpada a letra iti tunggal kahon. Umuna a bilang. N, M, U. Nalaing ti agpada a letra ket N. May kadwa a bilang. Q, P, B, P. Nalaing ti agpada a letra ket P. May katlo a bilang. W, V, W, X. Nalaing ti agpada a letra ket W. May kapat a bilang. H, N, H, U. Nalaing ti agpada a letra ket H. May kalima a bilang. B, D, P, B. Nalaing ti agpada a letra ket B. Makainem ken maudi a bilang. R, V, U. Nalaing ti agpada a letra ket R. Naalayo ka di amin ti may katlong activity? Nalaing. May kapat nga activity week 5. Pagsilpuen babaen iti linya dagiti agpada a numero. Intayosong batanen.
Naalayo ka di amin ti may kapat nga activity? Nalaing! Nakalalaing kayon tamuyon abigbigen dagiti letra, numero, ken balikas nga agkakapada ken agduduma iti grupo. Amok nga rod an awatan yon an nalaing ti leksyon tayo. Dita nga ruden ti nagpatinggaan ti adal tayo ita nga aldaw. Agiyamanak iti panagdengeg. Manen, siyak ni Mang Venus ti maestrayo iti kindergarten. Bye-bye!